Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya tabi bala peninga sama begulai baru kitai ba program Serang enggau Jerita Tuai kitai ngarap ke kitai semampai mujur dalam semua pengawa ngagai bala kitai ke ka nurun gawa. Selamat nurun gawa menyadi au enda milih kini tunga kitai di pasar kini kitai ka gawa belah kedai kopi pasang aja la ku orang ninga. Baka nya mega kita ke nengah jalai menyadi ti kita dalam kereta pasang aja ensera kita deh ngawa ti kita nurun ke kebun kini engkah dalam kambut baju la ke ulih didinga. Nya alai tumu aku nganjung tusun ke. A 15 tu ensera anak Keling ngayau ngagai menua anak Raja Remaung tu menyadi au ah terima kasih mayuh mayuh ngagai bala kita aram kita mending ka tusun ke 15. Nyadi ba ujung tusun ke 14 aku ngeleka ke sentang emparan nyabur sebayan iya udah ngatur utai ke dasuh Keling laban iya ke niki ke Panggau Libau deh ke ka betanya ke Keling sapa ke enggau ngelawa menua Bujang Rait udah datur mega. Nya alai, iya enda ngemai aka iya Raja Nega Tasik laban bisi penanggul munyi ko dalam sera. Iya udah ga ngatur nya menyadi au. Nya alai iya udah mulai ke Terimpu ke Panggau Libau. Datai iya di menua Panggau Libau, iya ke pulai baru nya mih iya merati ke Kemayang Mandai enggau Pengayau Bantin ke udah ngenatai diri ngenatai ke Terimpu di Panggau. Nya baru iya madah ngagai aki iya mayuh bala da menua Bujang Rait aki pia iya madah. Ih nadai ngawa nya uchu kami ulih meda ari tajau da menua Panggau Libau. Ti kesema enda alah kita ila nemu ku ngatur nya. Ga endang ngemai orang ke udah ngagai menua nya. Nya alai, ninga nya ke munyi nya dia deh nyabur sebayan. Iya lalu nurun baru ngagai emperan panggau ngangau ke Bujang Lang, ngangau ke Nyandau, pia mega iya ngangau ke Pengayau Ranggi, Langai uhh Langgai Tajai enggau Bujang Medang deh dua iku diri madi selambar bulu. Sama bela niki ke Panggau Libau laban sida nyedia ke terimpu. Nya alai dek kenang kitai menyadi nama kebuah sida iya ari langit ari Panggau Libau iya legi nurun. Ha tu baka iya kitai nyup nginsur nginsur terimpu mulai ke terimpu baru ngagai menua Bujang Rait. Pagi nya enda berasai bala sida iya dani tumu amat. Bujang Tawang lalu ngasuh bini iya ngatur utai menyadi ne laban sida ka ngintu diri empu. Nyadi baka pagi pagi tu pegila nya orang ke nyabung nyadi pagi tu iya sehari nya sepengudah sida datai malam baru semalam sida tinduk da langkau jeliah nya deh. Haa pagi siti kira baka nya. Nyadi pagi tu ti nunda ke orang rumah panjai udah tachuh deh dinga. Huh. Tang menya meh Bujang Tawang iya lalu nerang ke ngagai sida pungga tu ngagai Langai Tingang ngagai Umpang Pandak Atak. Iya madah ke kebuah iya ke idup beridup kediri enda nyambung rumah panjai. Dia daya bejaku, ari pun iya nusi semua utai ngagai sida tu. Nyadi aku suba bisi ga penyalah aku dalam pun iya laban ga aku orang di menua langit. Aku suba meda bini aku iya kediri iri di langkau umai. Lebuh maya aku nerebai ke terimpu maya nya aku bisi ajih ngena semua utai ke bisi ba tubuh dikarung rajut pengaruh ba tubuh ari apai aku Raja Labung enggau aki aku Apai Sabit Bekait. Dia da bini aku. Ditaban ka aku suba. Aku empu penyu enda ingat tang ti aku ari menua langit ulih ku berati ka. Ti ari tanah enda ku ulih berati. Laban maya aku ke nerebai ke terimpu dia aku meda rumah panjai tu dalam ati aku patut endur aku diau enda nemu nama kebuah. Ati aku ngumbuk aku kitu. Nya mah lalu bejaku pungga nama ukai menua tu ga bini tu. Igat pia ku pungga ukai aya ukai orang menua tu. Ooh pia ku reti iya patut mejeliah nya suba madah ke diri empu ukai orang menua nya. Iya empu ka mulai ke diri empu pen pedis ka mulai ke diri empu agai menua iya laban nya ari atas terebai debai Bujang Tawang Merubong. Aaa. Nya meh sida ke ninga lebuh makai Bujang Tawang Nusi. Nya alai nyu bisi anak agi mit anak aku tu ku ninggal ke iya setaun lebih aku dah lalu. Dia deh aku minta ngagai Bujang Rait ka nyambung rumah panjai. Tang melaban Bujang Rait iya tu tadi ke nemu aku datai ari menua langit. Tang dalam ati iya tu tadi, aku disangka iya ngemula ke iya. Enti amat aku tu anak orang ari menua langit. Tesau meh kangau ke bebala di ari menua langit. Baru di ulih nyambung enggau kami berumah ngaga rumah panjai. Nya meh pandak atak lalu nyaut ke jaku nya. Nama meh di berunding kediri empu ngaga rumah panjai di menua munsuh ba ketu. Aku ukai nya bemunsuh enggau sida iya daya. Enda. Datai aku ditu semua sida iya nelap enggau aku nadai sida iya nganu aku. Enda. Enggai ngemula kita. Tubuh aku ke charik ke temu kita ukai ketegal sida iya nya nya ketegal lubang ribut ke muput aku laban aku nadai agi aji. Kena ku mulai ke terimpu ari langit suba. Oh amat ga nya. Ga kami sigi enda bemunsuh enggau iya aku. Sigi enda. Tang ti iya nyadi munsuh kita laban iya begiga kita lalu iya udah nangkap bala kita. Kati ku enda munsuh aku ga diatu deh. Kitai ga setanah. Kitai ga sedarah. Amat ga munyi ku jaku Bujang Tawang nya. Ga orang nya udah nangkap ansi deh, nangkap Kumang Mit Entelik Langit enggau Empulu Lilin. Tu baka. Uhh enti baka nya menyadi pia ko tetu nyumpang uhh ti kenyau enggau anai irau. Ke rumah kin meh kitai lagi. Padah ka aja kami tu bala di ke debai dari menua langit. Nya meh Bujang Tawang bejaku, Oh. Enggai nyadi unggal, enggai nyadi akan, enggai nyadi menyadi, enggai menyadi aya. Heh, ku iya. Mayuh meh sechara aku nyebut menyadi laban iya enggau umpang tu pedis ga kitai ngatur deh. Gumpang anak pangai orang agi nadai tusut enggau sida iya. Temacham meh chara duai nyebut pangan. Aaa enti kita kita empat debai aku enda iya entu ka nyadi. Laban kami tu tadi udah besemaya maya nya sigi enda tau enda dipeda mensia nya nurun ari langit. Nya baru aku tau dekarap ke sida iya. Deka ti ku perengka dih deh. Siu ke nya mah ba aku. Nadai ngawa sida enda ngambi nya nadai ati sida ika ngempu perengka. Kayau aku semua. Ooh. Ah entah mah barang ku di mah pia deh ku jaku nya meh Bujang Tawang tadi. Nganti bala bukai tu sama bekeni ku runding sida iya pagi nya. Haa. Nya alai pandak atak tadi lalu bejaku ga ngagai Umpang. Igat tua lagi enda ibuh enggau orang ke atas ke rumah panjai enda ibuh. Nyadi tua napat ke orang ke ngansah taji. Ba ba ari lei lubok pemandi muak ke ari belakang tu bisi langkau kambuh orang dia tua napat ke orang dia. Enti mimit agi wat alu tapat tajar tua enggau. Uh anang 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 ku Langit Tingang. Enda tau enda tau. Siku mati ditemu sida bangkai disium sida bau udah ulih ngerachuh ke dunya. Enggai ke temu kitai datai. Salah. Enda ibuh. Anang guai. Taji tau asuh buya. Tang anang sekali-kali dulu ngemubuh ke darah di menua tu. Empai maya iya. Ku Tingang bejaku. Au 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 pia ko Pandak atak. Nya alai seduai tadi seduai umpang lalu kili laban iya empu udah ninga da menyadi. Iya ninga orang malam nya ke betelai ke ngadu ke taji kena sida iya nyabung. Huh tau pegila ke nyabung. Nya alai sepengudah nya dia da pungga uhh enggau Langai Tingang madah ngagai Bujang Tawang. Kenuai menggau dei. Lalu nama utai ke patut meh disebut kitai din lalu niki ke rumah panjai. Orang lala dei. Au meh anei rau aku madah ke seduai di bala ari menua langit. Kingat ke jaku aku. Au nadai ngawa. Nya alai lalu dambi mega daun tepus ke diselit tisi dinding laban ngingat ke nya. Ngambika bala remaung terinda nyium bau langai tingang enggau nama nya tadi pungga nyelai ari orang ngambika sama ngambika sebaka. Nya alai gusuk daun tepus sida tiga mega lalu sama bejalai gadai-gadai ngagai rumah panjai. Ha enda deh menyadi nya nya chara orang lelaki bujang berani. Nyadi enggi pungga duku iya ditinggal ke iya delangkau Bujang Tawang. Enggi Langai Tingang segi tenda ba bai duku baka nya mega enggi tenya tu tadi enggi Bujang Tawang sama nadai ngemai duku sida tiga. Dalam ati ka rawan-rawan mata laban ngarap ke semua utai ke padah ke Bujang Tawang nya lurus memagang. Nya alai leka kitai dulu ba sentang pandak tak enggau umpang nya menyadi sigi dikenang kitai anai irau tang kitai laban kitai ka berati ke utai ke lurus dulu deh. Pia mega leka kitai ga dulu ba entang Sida Bujang Tawang enggau Langai Tingang tu ke niki ke rumah panjai kita ngenang Kumang Mit Empetelit Langit. Pia mega kita ngenang Pulu Lilin. Nyadi beketu ku iya peninga. Seduai iya suba lebuh kelabuh ditangkap udah nya diatu seduai iya lantang mega di menua Bujang Rait. Enda seduai kala danu orang dah. Sigi diasika. Nama utai ke deka, nama utai ke dempa sigi bisi magang-magang dasuh sida nya laban Bujang Rait. Sayau ke seduai iya laban duai bajik ne menyadi. Ketambah duai udah bedanji, enti seduai ulih betemu enggau lelaki ke dai din ke dalam sangkar nya, seduai besemaya sama ka jadi enggau Bujang Rait. Tu ngasuh Bujang Rait tu tak untung endar iya kenu ku ati iya. Nadai untung ari iya. Nya alai pagi nya lebuh maya orang ke mayuh endar ngintu utai si mega orang ke nyalin kai tuak macham ba bilik Bujang Rait. Mayuh orang ke indu nyadi pagi nya. Ditu meh seduai ke berandau enggau orang. Nya meh seduai mega ke merah bejaku enggau bala bukai dia da bisi dibu siku bejaku enggau Kumang Mit. Endau kitu dulu endau enggau aku ngauk tuak ba tajau tau, ku inbu nya. Ngepai Kumang Mit entelik langit. Au ibu. Eh nadai kangau kurang menya dai ibun saya. Pia ku siku ngumbai ngangau madah ke nya ibun saya. Bisi ga ibun saya nyadi. Ukai kangau enda kangau nya deh wai jari ku tu nan tukar nyadi. Muka sekabung tajau tu nya ku ngangau ke endau. Au meh au. Ya bara ku iya mesapa ka kangau ke wai kapa madi ka ngachau iya. Em. Nya alai ibu ensaya nya tadi ngangau Kumang Mit. Datai Kumang Mit ke iya. Dia di ibu ensaya lalu megai jari Kumang Mit beketu jaku iya. Endu. Dini inu menua kita endu aku ngelama tu selalu aku bemimpi. Eh temimpi nya mas kumbang seduai di ke nyelai bisi orang madah ka aku. Nama di enda kasih ke endu. Nama di enda kasih kumang mit enda kasih ke endu empulu. Jaku nya enggau seduai iya. Pia ko dalam mimpi aku. Tang aku ngelama tu nadai peluang aku ka betemu enggau duai di uchu. Nya alai tu randau tuan ngali nya alai ku ngepai dini menua kita ke batang. Nama seduai di enda ngelari ke teri empu ari menua tu da. Enti seduai di enggai jadi enggau Bujang Rait. Ka ku meda Bujang Rait nyuka jadi enggau duai tubuh dua. Nama setuju seduai di pia? Nya ku ibun saya bejaku. Nya alai ku Mami enti langit iya tu tadi nimbal munyi tu. Enggai nyadi lari laban enti ukai sida iya suba lebuh maya kelabuh ari rumang ribut balat kami duai menyadi maya nya telih mega bulu mega abih techabut baba. Temu sida bujai rait nya ke ditu enggai bula enda iya kala nganu kami enda kala nganu kenuai nadai mega udah datai jari sangkai ba tubuh pendiau enda iya ngena chara iya empu tang bisi ga tang iya tu tadi. Nya meh nyuka kedua-dua kami duai menyadi ke dambi iya, lalu iya enggai nganjung kami duai pulai. Nya alai agi ditu. Pia ke Kumang Mit. Au pia enu chu au baka nya meh iya. Nyadi utai bukai nya nadai ngawa nya ida ibu pengidup. Kumang Mit tu tadi menyadi iya enggai madah, enggai madah kansi kedai din nya aka iya. Enggai iya madah. Ansi suba baru ditangkap bala bujah rayat lebuh bala bujah rayat tu tadi ngiga pendiau junau semalau lemai. Sida uncha unching. Haa. Nya alai dedinga mega berita bujah rayat tu ka munuh Ansi nya. Nya utai keretat ke Kumang Mit laban iya enggai agi nyebut semua utai ke enggai nyadi. Laban iya nemu sida aki iya bala bukai. Benung ngagai pejalai ngagai menua nya laban Nancy udah madah ke terimpu betemu enggau Bujang Langai Tingang suba. Ah baka nya ku reti iya menyadi au. Oh nya alai nyu dikenang kitai panjai ke agi menyadi enda mukai-mukai dia denyut tachuh bala orang. Madah ke bisi temuai. Wai, bisi temuai datai deruai wai. Bisi orang datai deruai bala sida Bujang Tawang. Bujang Tawang bisi mai bala iya empu. Nya meh Komang Mit enteli langit tekenyit nyadi ninga orang ke disebut Bujang Tawang. Pia mega Empulu Lilin. Laban seduai nemu Bujang Tawang delangit din seduai kala meda Bujang Tawang. Tak diatu ninga Bujang Tawang bisi datai deruai din bebai ke orang. Nya pesan ke dinga. Bai kai tuak wai. Bujang Rait ngasuh nganjung. Au au nadai ngawa aku nganjung pia ke Kumang Mit. Huh. Aku nganjung kita enda ibuh nadai ngachau. Aku nganjung. Nya meh Kumang Mit enteli langit menyadi lalu ngemai ai tuak nya. Nya alai ku ngeleka kita dulu menyadi au aaa ngarap ke Kumang Mit ulih ngelala pungga. Aaa anang irau iya tetap ngelala pungga. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku nama utai ke deka nyadi nya iya nyau majak semak menyadi. Terima kasih semua mupuk aku.